Okay, he? Oye. Juju and namaste everyone. I hope everyone is doing good. Mui ikku agonge olode Mahabodhi Meditation Center. Ami bege hobor pei Mahabodhi Society Bangalore ekko age. Mane mondir ai, Gandhinagar Majestic-o hai. But in a sense, meditation center ekko age guri ama, especially mui Changmagunore homme ai je je nahi participate ba Dhamma pujatte ejo. 99 of the person does not know there is a meditation center also where we can come and do practice here. Senotte mui ecchong nijereyo mui meditation practice guribar, se loge tomare ekkan awareness pelebar, jahoto you guys also came and do practice here. Te, this is the entry, as you can see here, Mahabodhi Meditation Center. So, before moving, let me just tell you one thing. This meditation center has been built in the memory of Bhanteji, Buddharakkhita Bhanteji, which is a founder of Mahabodhi Society Bangalore headquarter in Gandhinagar, I already have mentioned. So let's just go and explore. Hi hi age bidiredi, mane aro mui jidur mujungedi jang todo bangi dibar se meditation practice hengeri goron, hi hi meditation age. Karon I personally did three meditation course here, that's why. Engedi ebede ai de. Uju, uju. Hichu noi, hichu noi. Ekka guri dega no. So here before you entry, you're going to see all the detail which has been written. Iye, iben thik age, mui hoda holi ai de, iben mui voice-o off guri mui dogan obde. Te? Hobo. Hona. Ao gai. Tui side ora janu. Okay. So, in hoda no hoite. Okay, let me explain. First of all, tumi jekke meditation center-or bidiredi sumibagi. This is the office. Iyot olode meditation course registration. All the details you're going to get here. Meditation center-ot ebar ekkene registration gora pore, se process-ani bekkani iyot handle goronne ai. So you can show here. Office ubot ekka dega. Okay, so, personally, mui ikkunuyo meditation course-ot bidire agong, hintu is the last day, mane 7 dino meditation course-ot ecchong, ibe last day, senotte bhantettun permission magi magai mui ei video banangor. Ikkuyo meditation center, iye mane bhabona soler, senotte ami voice-o ekka down gurineyo banei pebong. Thik age, ai ja hok. This is the entry. Okay, so you can show here for monk only. Iyot mane bhante une thei jagai. Te iyot bhante undi desona gorot jai. So, let me just tell you one thing. You can see this footpath. So basically, ami jekkene meditation guri, especially Changmagun, ami do ei jogot biri bujine meditation guri de. But here, there is two kinds of meditation which we have been practicing since last 6 days. Walking meditation and sitting meditation. Te bhante hotte bana sitting meditation olode manuchunor 2-3 ghonta buji thana mane hub hosto suffering oi. Senotte sottun ekka relief pebatten walking meditation ekkan important mana jai. Te not just for relief, in the Buddha's times also, as Bhante mentioned, siyeno ekkan practice goron mane walking meditation. Sudu ekkan mane jiguno ekkan gom age gurinei sengeri Bhante hoye de ai. Te senotte as I go on, I'm gonna show judo judo pathway o age meditation guribar walking otte. Noble silent totally. Te ja hok, bhabana soler, senotte morobo ekka guri oi pare. Jekke tumi entry obai, footpath-ot ekka round mariba, iyot Buddha tree honde ai, ami do Changma hoda ole bod gaj. Ei bod gaccho dego, dibe singko entry point-ot agon. First dibayo bod gaccho, te se poredi desna goran left side-ot. Te ekko meditation gotton, se karone mui dege no parim. Hintu iben bekka round mari mara mui sequence-li bekkun short gurinei degebar chesta gorim. Tobe nanan prokar gaj agon, coconut trees, I think this, what to say, mango trees also there. Babodor babodor sot sot gaj agon ni, full santi jagagan. Ele gom lagibo, mui do request gurim tumi eda practice gotta ki ai. Babodor babodor Buddho murti deba. Te jemon ebe ekko Buddho dego. Ebe basically Sibuli Bhante ba Buddho nange hiri janan nei ai. Te next olode ebe bellu dege paribe ekkena. Bellu mane, for example, adha ghonta meditate gotte gotte judi time-o next iye participate otte practice guribatte judi ejede oi, bello ring guri baji dibek ni, that's make us aware, oh, next we have to move somewhere. So, here. Since I think we don't have permission to go inside the Vinaya Hall, which is ami je jani thei ai, sen mane record guribar permission nei, senotte iyottun baredi dege ditala full, room prai capacity 50 plus sanye guri ekko agon ai, te aro baradon room ai, hub gom santi lage. Mui je chesta gorim judi permission pange oi, bettaniyo sabebar se, karon Buddho mondir bahut fresh. Te yeah, let me show this one. Umile do tomare degeyong mui ei pathway, walking pathway for walking meditation. Iben o ekkan path ai, mane ei turbo durodi mane adi adi meditation goron ai, bile tengan tulongor, pelangor, tulongor, pelangor. It's kind of mindfulness meditation, not only sitting, but we can say walking meditation also. So we'll go by that side only. As you can see, Dhamma Vinaya room. Ibe do ekko Buddho murti deba, ai maybe Bhogoban Buddho jekke nibbana tar, at the ending, while he lay down like this, and kind of Buddha murti is there also, right? So here, iyen olode dining hall an, je jaganot ami mane bhat hei ai. Te prai ami je course-ot ecche, ibet olode prai 30 plus ikkunu bortoman ami agi ei course-o bidire ai. Footpath, ubono je dego tumi, ei siyot olode sitting meditation, ekka sitting meditation, siyot bujineyo dhyan guri paribe. For example, tor juni to moholot bile ekka aram no lage, te baredi pegoro mane anye iye ro suni suni tui, you can do practice also. So many kinds of rock you wanna see here. It's very nice to came. Once again, I will be eagerly wanted you guys to came and do practice the meditation, which is very much important for mindfulness also. So yeah, pagoda bo bidire ekko sibongoi. Pagoda bo ole mane ekko, what to say, pagoda bo mane gol guri round age. Sei bidiredi huli huli guri individual gai gai practice guri pare, jemon meditation-ot, walking meditation-ot, and sitting meditation, group meditation, single meditation, which is individual, gai gai meditate guribar room agon de ai. Se bidiret mui degem mui je. So, Mahabodhi Society Bangalore, even mane here is some member who has been contribute for building this meditation center, which is in the memories of Acharya Buddharakkhita Bhante ji. Yeah. Okay, as we have seen there, jekke iye, bot gaccho udibar akkene dibe singho, mane di hittedi dibe agon, thik sannye guri pogoda barediyo dibe agon. Te before going that, mane ekka guri bangi dong. Here, Buddharakkhita Bhante ji mane the final funeral olode iyot mane hi hobo, jalion homme ai in a sense. Ei jagan for his name mane museum o banei don. Sei loge loge ta nange ei bidiredi je hoyekkani ta jinijo age ba ta murti boyo se uguredi banei donne. For example, layer down-ot jaliyon, se uguredi bhante murti bo mane exact ta dokken guri banei don. Te mui je degem mui bidiredi gele, we will show you. When you, jekken tumi register guriba course-otte ai, even the individual room single single, senotte ol no on para, jekke eba, iyot tumi nangani deba, te I can show. Tale individual room ai de. Te mui ekka deyong. Iyot gai gai tui bujibi. So, for example, I sit here. Gai gai meditation gorana iben ai individually. So, let me find myself. Okay. Full round bran gurinei age, prai 50 plus capacity age, aro increase gotton. So, where is my name? Ei mo nangan Binoy Kanti Chakma, U10, mane up floor-ot 10 number bo ai. Let's make one round here. You can show gai gai guribar ai. Okay, so here. Pagoda bo olode total ei tin floor ni, tin floor, ser floor total. Ek, ser floor hoi paribo hitte. Ground floor-ot age ekko, sibe olode bhante murti o bego toledi agede ai. Se uguredi dibe agon, siyen olode meditation guribar. Te iben olode bhante gune meditate goronne ai. Te total paccho Buddho murti agon iyot. Te iyen olode maybe more than 100 plus Buddha, sigon sigon Buddho murti agon. You can show like this wholly. Ya, ekku Bhante Buddho, Bhante murti bo ekku ami sebong oi di ai toledi. Third floor, first floor, te ground floor jeyonge ami ekkunu. Acharya Buddharakkhita Bhanteji murti bo ai ibe ole mane je detail don ei toledi mane ibe dai mane ijebe Bhantere funeral gocchonne ai. Ei in the name of tatte senotte ei meditation center-o ekke baney don, ta murti bo iyot baneyon de ai. Te jemon mane Bhante thok no thok, hintu jekke ta murti bo debo, tare idu dibo compassion, mane tatte ekkan Dhamma mind sen guri ekkan feelings jormebo de ai. So, sodin do meditation gocchong mui, include here also, iyot do meditation guri paregi, individual sot do guri paregoi. Te Dhamma Hall-ot, te walking meditation, babodor babodor age. Round gurinei ai. Yeah. So, ekku ami uguredi jebonge ai. Te, jaok. Balokkon mui do debar chesta gollung. Hoyekkani hodayo hoi. Ei Bangalore Chakma Society dokko agi ai ami. Buddho mondirot do jei hobor pei mane ei Mahabodhi Society mondir ekkan age Bangalore-ot ai. Te jemon mui mention gocchong, ami ei meditation course-o bepare hobor no pei. Te senotte mo main purpose ei video bananan olode to make you aware, to make you influence to come here and do meditation. So, hitte sen important? For example, personally, I'm a student. So, mor study gotte a lot of distraction will come to my life. So, to avoid that kind of thing, of course, Dhamma practice, spiritual practice is very much required. For example, ama Changma hoda agede je, mane, hajar lega pora sigileo, degree pass golleo, BA, MA pass golleo, dhormogan no tai. So, if we come to city, if we get this kind of opportunity, je jaganot ami dhormo practice guri pari, je jaganot meditation guri pari, je jaganot nahi nijo Changma hodadi dhormo lecture suni pari oi, dhormo discuss suni pari oi, it is very much a great opportunity. Te muiyo personally ejong, te muiyo tomareyo request gorong ai tumi personally meet gottaki, idu eda meditation attend gottaki. Te I was very happy to announce one thing that Mahabodhi ei meditation center bot mane ei akke Changmadi course no tedo. But 2025 tun durinei Chakma mane course hub guri dedon. For example, tara Kannada di tedo, English, Hindi di tedo, but Chakma di nei. Karon because Chakma hom ejon, but 2025 ottun durinei they observe one thing that Chakma une ekkan mullo ba dap degadon meditation course guribatte nai. Jemon ami sekke ecchi, sittun durinei ekku mane every year they used to announce one calendar of meditation course. So well dear, ama Chakma mane meditation course o guri age guri tara yearly wise nigile don. So last 2025 ottun duri suru oyeni, ebe 26 only. Te ebe ijebe ek bojor sanye olode ai. Yeah, that's all. video bo bahut lamba olo, hintu lamba oleyo mui chesta gocchong olode jittur parong, mane ekkano miss no gocche gurinei degedung ai. Senotte one shot with no cut, no nothing, but straightforward to make you understand. Te jagaganot bebare mui of course description-ot ba detail-ot mui bekkani dim, hare contact guri pariba idu ebar olode. Te hengeri registration guri pariba, te hengeri ei course-o bebare update thei pariba, te huttun ei course-o detail-ani peba, sini mui bekkani o description-ot ligim. Juju bekkunore.